ningkan 10 a-osopi aphan ili Arleng hijan ma Karbi hijan ma si ajo amek kejang along perun kok ma chelangremdet. Lapen Kolkata along inut a-osopi aphan lake doctor pi amat lo, si chelangsai hem mate hospital along ma si alangliphan ke, si alangphan rape and murder case. Alangliphan chelangremdet lapen apran ta armudet. Lapen laso achiklo amat Paipai achiklo along amat lo, ilitum Karbi Anglong ta, ilitum Diphu Rongsepi Birla along amat ningkan 10 a-osopi aphan ili Arleng hijan ma Karbi hijan ma si ajo amek kejang along perun kok ma chelangremdet. Lapen Hojai along, lata la Paipai achiklo amat lo Hojai along inut thanbang si amethang along lo charlidun a-osopi aphan chelangremdet. Lake thom pen kopine kachepho do ma nanglitum chini ma. Lapen non Lok Sabha MP kehaitang along bang 150 atum lake arloso pen crime case kedotang saide, lasi la kachepho do ma la. Kadokave neli channel along kevang abangphu bangphi atum do-an aphan sitame neli ahin pen kardom pajirlo, kardom. Lasi pader depin pen kecheng pen kejut alam do-an chethan lonang, lasi kadokave atum ta kecheng pen kejut an arjudun-etpo pusi ning thelo. Lapen neli channel along jongsi nanglitum akimi lang pulo tangte subscribe iktha, lapen like comment pi iktha. Pirthe chethan ponsinang, chimum ponsinang, emethang Karbi hijan chinghon ponsinang. Ili Karbi Anglong along kedo mesen kethak mesenji aphrang paphrang dun thekji akeme alam an chethan ponsinang. Akeheno alam chethan pon nangne, lapen kosonsi kesung pen kachepajokji ma lahai alam abang chethan ponsinang, lapen so-arlo atum aphan ta cheraikom ponvek nangji pu lahai alam chethan ponsinang. Neli bang kethom a-osopi aphan kechelangrem along pen la Lok Sabha along kedamtang Lok Sabha MP election along kehaiduntang MP, kehaiduntang bang 150 sose abangphu atum ladak kachephodun do ma. Kopisi kachepholo lapen ahokpet akangsai long ma, justice long ma. La bang kethom aphan ta ahokpet akangsai long ma. La bang kethom a-osopi aphan justice long ma. Ahokpet akangsai long ma. Ahokpet akangsai long ma, ahokpet akangsai longle ma. Lapen ahokpet akangsai long, jongsi justice long asonte laso alam abangke kachelangrem mate rape case, rape and murder lake ingdang bom bilo, jum bom pusitame non ke ingdang bom mate lake aphi ong nangbat ong, aphi ong nangbat ong, so aphrang ke bang adim along bat, bang adet alongsi ilitum chethan un bom. Sitame non ke emethang ehem thekup, ehem along ama ehem arlo amatsi ningkan 10 a-osopi si kothek si thepo. Pakorjang na pakorjangji lang, pirthe ajat alam chinidunde lang aphansi chelangremdet. Sitame ilitum kopilo, ahokpet akangsai kavedet ajoksi pirthe lapu do ma. Ahokpet akangsai do nangji lapen langding nangne la. Sai langno mek langno keklem abangphu atum aphan ke apran armudet nangji mate sodak pen mate ahokpet akangsai do nangji, justice do nangji, ahokpet a-justice do nangji, long ma, justice long ma, longle. Lasi pini chethan damsi non ke kaphere re meme alam lo lahen. So-arlo atum akai along ke la kachelangrem lo tangte pirthe ke kejutlo, pirthe ke kangtinglo. Nahok kachecharchelo, pirthe kejutlo. Akai along si kerengdunji aphan ke ining sang helo. So-arlo atum kesung komatsi chini lang so-arlo hijan pen. Anpar akangsai do pusonte lapuson non bat bom bilo. Sitame non ke ahokpet akangsai avedet pulo, kosonsi ahokpet akangsai kelongpo athe Lok Sabha kedamtang election, Lok Sabha election along MP kehaidun abangphu atum bang 150 sose abangphu atum along si so-arlo pen crime case do pulo tangte halatum aphan ta kangsaise, halatum aphan kangsaise pulote non la public ne la ilitum common man atum aphan kosonsi ahokpet kangsai kelongpo. Lapen la kepho, kesung kepho atum kosonsi ahokpet justice longji ma latum, longle ke. Athe kedamtang lason kepho atum aphan ta ahokpet akangsai longle. Raikom sakhi atum ponpo, ingnang dam chekpo, kopilone aphi nangthan thelo, thang abirta ta longdelo. Halaphan kepareng aklone, kelo plotlone, kepadamjuilone, kopilone thang nangthan ma ilitum aphan. Halaso a-osopi aphan chelangremdet apotsi non laphan ke pathilo. Non laso amonit aphan ke non pharsi kepilo, le kokthat kepilo. Pini laphan ke pathilo pu lason arjudun long ma, arjudun longle, arjudun longle kaita chelangremdet. Chelangremdet, apran armudet, chelangremdet. Kai amat ta arloso atumsi ning e-ok klem her mate kaphere so dokoklo non ke. Aphi ong nangbat ong, aphi ong nangbat ong, aphi ong nangbat ong, aphi ong nangbat ong athe ke ahokpet akangsai kavedet ajoinelo. Ahokpet akangsai do pusonte lasonselo. Non ke ho, kai ke ilitum emethang adim along ke arjudun long-o-e mate arjudun longle ason sitame bang adim bang adet alongsi arjudun longver sitame non ke emethang adim si nangleroklo. Laso atomon langno emethang adim si nanglerok. Ehem thekup along amat, ehem arlo amat, ehem along amatsi ningkan 10 a-oso aphan ta langding un-e pulo tangte komatlo adai kedo ke. Kadokave aphan ta ahokpet ingsaipo. Non ke langledet apotlo. Ahokpet ingsaisedet titi pulo, pu pulo plot titi po, kachomatha abe dokoklo. Chomathadet seta mo, raikom saikhi atum nangpon seta nangponpo, nangbeng damchekpo, ko-anlo ne pen te nangloplotpo, pine tangka pen ne pilote jokplotpo pu alam dokoklo. Papho setsedet titi pulo mate apran armutdet. Pine eso anbak klemkledet. Jata vivedet titi apotlo, langding titi apotlo lasi. Lapusi langding langdingji pulote mo anke cheja chejapo. Lason kematha atum ingdang-opo. Lasi ke ili so-arlo atum ke nahok ta kedo kedam athai avedetpo, ning chethe athai avedetpo, non ta langtha. Asap velang 10 bosor, ningkan 10 velang pote ko theksi thepo. Ningkan 10 oso aphan langding un-e pulo ta kethe atum aphan ke lasi. Kangsai pulo tangte ahokpet ingsai nangji lapen mo non aphi kaprek atum kapachomathadun haihedetji aphan ta klem nangji. Kali pulo tangte apran ta mesi karmut nangji, la sai langno mek langno kechoklem atum aphan ke langding titi nangne. Non ke haladak nahok le phu sitame a-case pathethedet titi pulo, kangsai lightly endet titi pulo, palamplang titi pulo. Ahokpet ke non Kolkata along ke abang ke armu chejeng hai ta do. Hojai along ta armu chejeng hai ta do, ilitum Karbi Anglong do ma ave, ingsamri. Thang chethandunlet abang ave. Thang alam ta kali ason. Kosonsi kachethandunletledet, thang alam ta kave ason kemathadun hailo. Inut a-osopi aphansi cholangremdet pulo tangte kadokave Karbipi aphansi nangcholangrem atenglo. Lapensi aning keheno, aning keter atum ke cheja cheja pu mo charlidundet pu, hala aphan ahut ningkon langding ke thangta vive ke, ili le chomatha ta ephan ta thangta nangvivelo pusi. Kedamtang atum anta pusi jokpong jokponglo lasi. Ahokpet akangsai do nangji, ahokpet ingsailo pulo tangte ke aphi atum abang kengpo, chomathadun haihelo. Ahok akangsai pulote MP atum along anta lelappo, alanglitum aphan anta neplappo, ingnanglappo, lapen ahokpet ingsailo pulo tangte ke siksak thetanjipo, amatsi ahokpet akangsai abang avedetlo. MP pulote mathatha, Lok Sabha along kahaidun tang MP arpu kelong tang atum pulote latum aphan bang 100 ra bang 50 sose pulo tangte alanglitum aphan ko-an ne kangsai, ahokpet akangsai pulote me akar asonsi kethur prupji, kethur pakji sitame labang jongsi ahokpet akangsai hai abang do puson tangte lapuson ke ingdang bombelo, phere dukpo. Non ke ahokpet akangsai kavedet apotlo, laso apotsi ingdang bomlo. Kejupji kali, bat ronglo labangso asai langno asai abang. Lasi un-an ke bor-ipon nangji apotlo, bang adim along bang pudun thekthe sita emethang Karbi Anglong, emethang kedo mesenji, emethang cheraikom nangji pulo tangte, emethang khei longri along so-arlo atum aphanta cheraikom pon nangji, khei longri, epi longri kachinghon, elongle ephelang kachinghon along so-arlo atum aphanta chinghon pon nangji, so-arlo atum aphanta chinghon pon thek nangji, manpeng chipi pon thek nangji, la pura langrop ra. Ening hang pulote chonepchek, ening hang cholangremdet, ening hang pulote dongrop rup ketheng kechok kepathi lapu cheplangple, lapu ke pirthe nangrengdun un-edetpo. Ening kachethe thai avedetpo, lasi ahokpet akangsai do nangji, lasi un-an ke bor-ipon nangji. Kadokave atum sita thurpak nangji. Inutvet banghini vet alam kali, kadokave ta thurpak nangji, lapen kethe keding atum, kechini kethek atum pote penang an chesong pon nangji, la bang so-arlo atum aphan kelangrem, cholangrempo ahin abang.